a'r siopau annibynnol. A pa ffordd well i bennu'r raglen, Rodri, ynddo fe? I ddathlu'r siop annibynnol. Ie, a edrych ar pethau lle mas i brynu rhywbeth sy'n mynd i godi'r galon. Yn bendant. Felly, galwn ni'r fodel gynta'n syth, nag bod fi'n siarad, os geit eif nes mas fan hyn, unwaith eto, dillad lliwgar, ynddo fe. Fel o'n i'n dweud am frew, y siop a'r cynllunwraig yn rhan cyntaf raglen sydd yn dod o'r Bermo, maen nhw'n cynllunio bob math o ddillad sydd gyd gallu cael eu cymysgu gyda'i gilydd. A fel nifer o siopau annibynnol erbyn hyn, chi'n gweld ar eu cyfryngau cymdeithasol nhw bod nhw rhyw fath o gwsmeried sydd wrth i boddau dillad nhw. Mae dilynwyr dyn nhw sydd wir moyn y peth nesaf, sy'n licio gwisgo yn y fath yma o stael. A fi'n credu hwnna'n ffordd ddiddorol o siopa hefyd. A i weid y gwir, mae'n torri lawr o faint o siopau chi'n chwilio amdano o'r-lein. Os chi'n gwybod bod chi'n hoffi stael un siop, mae'n gwneud pethau llawer yn haws. Ac yn aml iawn, mae cynllunwyr sydd yn creu ac yn prynu wedyn, yn prynu yn uniongyrchol ar gyfer cwsmeried sydd yn dod i'r siop. Yna'r peth, mae'r siopau wedyn yn nabod i cwsmeried fyd. A oedd hwnna'n rhywbeth oedd yn digwydd blynyddoedd nôl, byddai'r hen siopau, wrth gwrs, yn nabod pwy oedd yn dod. Mrs Jones, ffarmwraig o Lampimsaint, oedd hi wastad dod i brynu siwt, a ddi'n prynu hwn. Bydden nhw'n mynd mas i brynu, prynu'r cyfer nhw, a mae rhain gallu gwneud rhywun peth. Fan hyn, mae dynnu'r flowsen enfawr. Os wneud i jyst agor i mas ni gweld i hyd i. Lliw yn ffantastig, yndi? Odi. A'r trwsyr wedyn yn yr un patrwm, a oedd y bib a'r coler yn rhan gynta'r raglen, felly sa chi moyn matio pethau fyny, gallwch chi'n gwisgo'r bib wedyn o dan falle Cris, neu jwmper di, neu jwmper glas tywyll i fynd gyda hon, bydd yn edrych yn gret. Ddechreuodd y cwmni off yn creu sgarffiau. Sgarffiau diddorol iawn, tri-dimensiwn, a beth maen nhw'n galw hon yw'r spaghetti necklace. O'n i'n dweud, mae'n fwclis drawiadol iawn. Ond chymod beth mae wedi cael ei chreu allan o sy'n holl bwysig, yw'r gwastraff defnydd sydd ar ôl torri'r flowsen allan. So, mae unrhyw un sy'n torri patrwm yn gwybod bod chi'n cael sgwarin o ddefnydd, bod chi'n dod i patrwm lawr, a wedyn mae falle gweddillion ar ôl o'r defnydd hynny. A erbyn hyn, fi'n credu mae pwysau ar lot fawr gan llunwyr i ddweud ble maen nhw'n defnyddio'r gwastraff. I gymharu'r enghraifft, o'n i'n gwylio, diolch yn fawr Nest, o'n i'n gwylio British MasterChef neu rhywbeth wythnos hyn, lle oedd e yn coginio corrigimwch, ond ddim wedi defnyddio wedyn y clos. A oedd yr un oedd yn berniadu ffili credu'r gwastraff. A fi'n credu bod ni nawr, mae'r gair gwastraff yn rhywbeth drwg iawn yn unrhyw beth ni'n creu. Boed yn coginio creu textiliau, creu ffasiwn. Mae hwn yn wahanol, yndi? Odi, mae rai fi weid, mae hwn yn dod o Clio yn Aberteifi, fi wrth y modd ar flowsen yma. Fi'n hoffi'r ffaith bod wedi teilwro mor dda. Fel rwy'n sy'n wrth i fod a crysau dynon wedi teilwro, mae'r ffaith bod nhw wedi torri'r holl patrymau yma dy gilydd ar y flowsen i greu siap mor ddiddorol yn gweithio'n gred. Heili, gallu di jyst agor e mas ar ochr i ni gael gweld, hon unwaith eto, llydan iawn, rhoi tipyn o siap i'r corff. A wedyn mae'r trwser yn yr un modd yn defnyddio yr un defnydd a chi'n gweld wedyn ar y flowsen. Dyw'r dillad mae'n ni'n dangos heddi ddim yn mynd i fod falle adlant pob un adre, ond beth o'n gweithio pawb, cerwch ma a brofwch siap gwahanol. Yn aml iawn, ni'n ond yn prynu'r pethau, ni wedi gwisgo blynydde, ni'n gwybod sy'n siwto ni, a fi fel pob un arall yn neud hynny. Ond weithiau, mae'n neis i fynd i'r rhywle, felly meddwl, dwi ddim yn mynd i fod rio gyffyrddus eraill, fi'n mynd i feddwl tu allan i'r bocs, fi'n mynd i wrando'r cyngor gyda rhywun yn y siop, achos beth gewch chi mewn siop annibynnol yw cyngor onest oherwydd maen nhw moyn chi i edrych yn dda yn y dillad, i daimlo'n dda a mynd nôl i brynu'r aildro. Felly byddwn ni yn gwneud yna hefyd. Gwydwch bod chi'n cerdded hi bo ffenest yn meddwl, sa'n gwybod mae'n stael i'w hon, cerwch mewn i weld beth sy'n yn siop, triwch cwpl o bethau ymlaen, heb y bwys o gorfod brynu wrth gwrs. A bod ofni ar y brofi tyn bach. Ie, odyn ni'n i gyd yn, a chymod beth, mynd rwydd i fi eistedd fyny pregethu, ond nhw i'r un peth a pob un arall. Diolch yn fawr. I'r un peth, fi'n prynu'r un lliwiau, un Angen meddwl ti fas y bocs. Ond spotiest dyn ni fan hyn wedyn. Hon yn dod o sos chic, a pan ddododd ni a hon arno wedi, nyffrog nature sy'n cael eistedd amlacio, ond mae digon special wrth gwrs i wisgo i fyny. Byddwn ni'n dweud unwaith eto, unwaith i'r haf ddod i fyny, bod ni'n cael mynd ar yn gwyliau unwaith eto, gobeithio. Byddwch chi'n gweld y math yma ffrog. Mae'r cotwm yn twmlo'n gret nes ag at y corff. Mae'r sbotiau yn neud yn ffasiynol iawn oherwydd mae'r defnydd yn edrych fel se rwy'n wedi creu'r textile yn berffaith ar gyfer y ffrog. Chi'n wisgo fe sawl ffordd, ond i ni wedi dod i fyny gyda trainers, bag mawr gwyn gan Reins a cadw fe edrych yn hamddenol iawn. Na, mae'n edrych yn neis iawn ac yn hamddenol fel ti'n dweud ac yn hynod o gyfforddus, barod am y gwanwyn a'r haf. Ie, mrwyddiaeth y bethau lyflu yn fyna. Diolch yn fawr a diolch i'r siopau. Gan ddathlu'r siopau annibynnol. Huw, diolch yn fawr iawn i ti fel arfer. Diolch. Neis dy weld. Diolch yn fawr.